Хистӕр фӕлтӕр хорз хъуыды кӕнынц, советон дуджы хъӕууон хӕдзарады темӕ куыд ахсджиаг уыд. Республикон газеттӕ ӕмӕ журналты, телеуынады ӕмӕ радиойы эфирты хъайтартӕ ӕдзухдӕр уыдысты, адӕмӕн сӕ фынгтӕ дзаг чи дардтой, уыцы кадджын адӕм, зӕхкусджытӕ, механизатортӕ, трактористтӕ, фосдарджытӕ. Цӕгат Ирыстоны телестудийы журналисттӕ-иу рахастой телеуынынадмӕ кӕсджыты размӕ бӕстон ӕрмӕг нӕ республикӕйы хуыздӕр колхозтӕ ӕмӕ совхозтӕй. Архивты ӕппӕт ӕрмӕг кӕм баззад, фӕлӕ дзы ӕз ссардтон иу. Пленкӕ бракгонд у, стыр хъыгагӕн, у ӕнӕзӕл. Фӕлӕ кӕй тыххӕй уыдзӕн мӕ ныхас абон, уыимӕ баст у ацы ӕрмӕг, ӕмӕ дзы ӕз уӕддӕр спайда кодтон. Уалдзӕджы ауӕдзы нартхоры нӕмыг ныппаргӕ-иу ӕмбисонды хъӕздыг тыллӕджы ӕрзадӕй йӕ фӕззӕг кӕмӕн фесгуыхт, уыцы фарны лӕг уыд хуымӕллӕггаг Ӕлбегаты Андрейы фырт Харитон. Кӕд йӕ биографи хъӕздыг нӕу, уӕддӕр йӕ ном историйы баззад. Ивгъуыд ӕнусы Харитоны кой айхъуыст ӕгас зӕххы къорийыл дӕр, уымӕн йӕ нартхоры хуымтӕ уынӕг, йӕ райгуырӕн хъӕу Хуымӕллӕгмӕ ссыд уӕды Советон Цӕдисы Коммунистон партийы Центрон комитеты генералон секретарь Никита Хрущев. Уыцы цаутӕн ӕвдисӕн чи уыд, уыдонӕй иу у Цӕгат Ирыстоны адӕмон фыссӕг Даураты Дамир. Цымыдис документалон уацауы хуызы цы рахаста, уый чиныгкӕсӕджы размӕ. Мӕ цӕстытыл ма абон дӕр уайы Харитоны быдырон станы нӕ егъау бӕстӕйы сӕргълӕууӕджы хъӕмпын шляпӕ ӕмӕ хуымӕтӕг колхозон урс-урсид нымӕтхуд фӕрсӕй-фӕрстӕм рудзынджы уӕлвӕйнӕгыл куыд ӕвӕрд уыдысты, уый. Цӕлыччы тӕлфаг дымгӕтӕ та сын быдираг гимн цагътой. Райгуырд Харитон 1906 азы Хуымӕллӕджы хуымӕтӕг зӕхкусӕджы хӕдзары, 1900 дыууын фарӕстӕм азӕй 1938 азмӕ куыста йӕ райгуырӕн хъӕуы Сталины номыл колхозы, фӕстӕдӕр та колхозӕн йӕ ном баивтой Хуымӕллӕгӕй. 1939 азы Харитон ацыд Астӕуккаг Азимӕ куыста Душанбейы. Уырдыгӕй йӕ 1942 азы ракодтой хӕстмӕ. Хӕсты фӕстаг аз фӕцӕф, дӕргъвӕтин рӕстӕг фӕхуыссыд госпиталы, стӕй 1946 азы сыздӕхт йӕ райгуырӕн хъӕумӕ. Уыцы азӕй фӕстӕмӕ Харитон райдыдта кусын колхозы. Фыццаг рӕстӕг йӕ фыдӕбоны хай зынгӕ дӕр нӕ кодта колхоз бригады иумӕйаг фӕллойы. Фӕлӕ ӕхсайӕм азты райдыдтой аразын хицӕн звенотӕ. Ахӕм хъазуатон куыст кодта Харитоны звено, ӕмӕ-иу Хуымӕллӕджы быдырты уыйбӕрц нартхор рзад, ӕмӕ йӕ ӕнӕхъӕн колхозӕй дӕр бафснайын нӕ фӕрӕзтой. Иу диссаг та ма уый уыд, ӕмӕ Харитоны нартхӕрттӕ уыдысты стыр, ӕнӕхъӕн цонджы йас, зӕгъынц. Курдиатджын хоры куыстгӕнӕгӕн йӕ фӕллойадон ӕнтыстыты тыххӕй 1965 азы фарӕстӕм декабры лӕвӕрд ӕрцыд социалистон фӕллойы хъӕбатыры ном. Хуымӕллӕджы хъазуатон колхозонтӕм цӕуын райдыдтой иннӕ хъӕууон хӕдзарадон куыстуӕттӕй минӕвӕрттӕ. Нӕ республикӕйы хицауад райкомӕй, обкомӕй зӕгъай, арӕх-иу Цӕлыччы быдырты балӕууыдысты. Иу хатт Цӕгат Ирыстоны обкомы секретарь Хъӕбӕлоты Билар акодта йемӕ делегацийы иннӕ архайджытимӕ ӕппӕтцӕдисон ӕмбырдмӕ Ӕлбегаты Харитоны дӕр. Уым Хрущевӕн Билар радзырдта Харитоны уӕлахизты тыххӕй, уый йыл тынг бацин кодта, йӕ къух ын райста, бахудти йӕм. Уый фӕстӕ дӕр та Харитон хуынд ӕрцыд Мӕскуымӕ нӕ республикӕйы делегациимӕ. Ӕрмӕст ын загътой, йемӕ цалдӕр нартхоры качаны куыд райса. Харитон ӕмӕ колхоз Хуымӕллӕджы сӕйраг агроном Иван Кузубов ӕнӕхъӕн бон фӕзылдысты быдырты ӕмӕ ссардтой, Хрущевмӕ равдисынмӕ чи сбӕззыдаид, ахӕм дыууӕ стыр нартхоры качаны. Йӕхӕдӕг Харитон уый фӕстӕ куыд дзырдта, афтӕмӕй уазӕгдзӕрӕны рудзынджы уӕлвӕйнӕгыл ферох сты нартхӕрттӕ ӕмӕ ныддӕвдӕг сты, ныххус сты, сӕ хуыз дӕр аивта. Харитон скатай, куыд ма сӕ равдисдзынӕн Хрущевмӕ, зӕгъгӕ. Уазӕгдзӕрӕны царди иу номеры иу хъуыстгонд шахтеримӕ, уый йын афтӕ, доны сӕ сӕвӕр ӕмӕ сӕ афтӕмӕй бауадз, зӕгъгӕ. Схорз сты нартхоры качантӕ. Съезды бонты Цӕгат Кавказы иннӕ республикӕты делегацитӕ дӕр се ппӕт дӕр раластой Хрущевмӕ сӕ нартхӕрттӕ. Фӕлӕ сыл уый нӕ барвӕссыд. Харитоны уӕттӕ та йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Съезды Хрущев хуымӕллӕггаг нартхоркуыстгӕнӕджы йӕ фарсмӕ сбадын кодта президиумы. Нартхоры качантӕ та йӕ цуры стъолыл ӕрӕвӕрдта. Иннӕ хатт та Краснодары фембӕлдысты Хрущев ӕмӕ Харитон иу ӕмбырды. Ӕмӕ дын ӕваст Хрущев хъӕрӕй куы радзурид сценӕйӕ. Здесь присутствует наш лучший звеневой, мой друг Харитон Албегов. Надо, чтобы он выступил. Нӕ хицауады уӕнгтӕ скатай сты. Дзурыны кой дзы нӕ уыди. Ноджы та ма Харитон уырыссагау хорз нӕ дзырдта. Фӕлӕ нӕй гӕнӕн, ӕмӕ лӕг трибунӕмӕ рахызт. Тыххӕй амӕлттӕй цалдӕр ныхасы загъта. Загъта, дорогие товарищи, кукуруза любит навоз и воду. Воду и навоз, вот это запомните. Хрущев уыцы ныхӕстӕй тынг разыйӕ баззад, рахъӕр кодта залмӕ. Учитесь, товарищи краснодарцы, и бросьте выдумывать причины. Фӕхъӕбыстӕ кодта не мзӕххонӕн, стӕй йын загъта, живы будем, Харитон Андреевич, я к тебе через год приеду. Ӕмӕ диссаг, сӕххӕст кодта йӕ ныхас Никита Хрущев. Харитонӕй амондджындӕр ма чи уыд уыцы сӕрдыгон бон. Ӕрмӕст зӕгъы уыцы боны тыххӕй дӕр фӕцӕрӕн уыдис. Дарддӕр райдианы уын цы архивон ӕрмӕджы кой кодтон, уый уын уӕ размӕ хӕссын. Сӕхи тынг ӕнувыдӕй кӕмӕ цӕттӕ кодтой партийы обком, партийы райком, базарадон кусджытӕ ӕмӕ бынӕттон колхозы фӕллойгӕнджытӕ, уыцы бон ралӕууыд. 1964 азы ӕстӕм август баззад канд Хуымӕллӕджы хъӕуы нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Ирыстоны историйы дӕр. Ӕппӕт дунейы зӕхкусджытӕ дӕр банкъардтой нӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы аудындзинад хуымӕтӕг хъӕуккаг лӕгыл. Уыцы бон ӕгас бӕстӕйы дзыллӕты йӕхимӕ ӕркӕсын кодта хуымӕллӕггаг Ӕлбегаты Андрейы фырт Харитон. Йӕ фӕрцы та се цӕг намыс ӕрцыд Цӕлыччы быдыртӕм дӕр. Харитон ӕвзӕрст ӕрцыд нӕ бӕстӕйы сӕйраг советы депутатӕй 1968 азы та йын саккаг кодтой Ленины орден. Харитоны кӕстӕртӕ ӕхсызгонӕй ӕрымысынц абон дӕр ма уыцы бон. Албегаты кӕрт зӕгъынц байдзаг уазджытӕй ӕмӕ алырдыгӕй дӕр хъӕлдзӕгдзинад, хъӕздыг фынгӕвӕрдтӕ. Нӕртон хъазт къӕрцӕмдзӕгъдимӕ горӕтӕй ӕрцыдысты зындгонд артисттӕ Икъаты Серафин, Баллаты Валодя, паддзахадон кӕфтыты ансамбль «Алан». Ӕмӕ цы нӕ дзырдтой адӕм уый фӕстӕ. Хрущев, зӕгъынц, Харитонӕн стыр галуантӕ сарӕзта, фӕсарӕйнаг гарнитуртӕ йын дзы сӕвӕрдта, персайаг гауызтӕ йын дзы ӕрцауыгъта. Фӕлӕ уыдон уыдысты фыдӕвзӕгты дам-думтӕ. Ног хӕдзар Харитон самадта йӕхи сыгъдӕг фӕллойӕ, уыцы хабар дӕр ын цыбырӕй радзурон. Иуахӕмы нӕ республикӕмӕ ссыди делегаци авд паддзахадӕй. Фӕндыд сӕ фенын, куыд кусы, куыд цӕры Ирыстоны хъазуатон нартхоры куыстгӕнӕг ӕмӕ Хъӕбӕлоты Билары уынаффӕмӕ гӕсгӕ уазджытӕ хъуамӕ ӕрцыдаиккой Хуымӕллӕгмӕ, Албегатӕм. Бон раздӕр хъӕумӕ ӕрцыд обкомы минӕвар ӕмӕ Харитоны хӕдзар куы федта, уӕд загъта, ницы ахӕм у дӕ хӕдзар, ӕндӕр исты ӕрхъуыды кӕнӕм, зӕгъгӕ. Дыккаг бон фӕсарӕйнаг уазджытӕ ӕрцыдысты. Федтой Харитоны хуымтӕ, бакастысты йын йӕ куыстмӕ. Стӕй обкомы кусджытӕй чидӕр Харитоны хъусы бадзырдта, зӕгъ, нӕ уазджытӕн, цымӕ сӕ дӕ хӕдзармӕ хоныс? Афтӕмӕй зӕгъынц, балӕууыдысты Пхалӕгаты дуармӕ. Сӕ ныццыдмӕ уым гал аргӕвстой, фӕсивӕд фынгӕвӕрд цӕттӕ кӕнынц. Харитон ӕрӕнкъард. Ау, зӕгъы, нӕ зӕронд хӕдзары къуымты не сфидыдтаид уыцы кусарт. Обкомы кусӕг-иу ын йӕ хъусы бадзырдта сусӕгӕй, дӕхи, дам, хъӕлдзӕгдӕр дар. Нӕ уазджытӕ йӕ бамбардзысты, дӕу хӕдзар кӕй нӕу, уый. Ӕртыккаг сидты фӕстӕ Харитон йӕхи уынджырдӕм ратыдта, уазджытӕ йӕ бамбӕрстой, ӕндӕр кӕйдӕр хӕдзары кӕй сты ӕмӕ тынг фӕтӕргай сты. Харитон та уыцы цауы фӕстӕ бавдӕлыд ӕмӕ сарӕзта йӕ бинонтӕн Ирыстоны хуыздӕр хӕдзӕрттӕй иу. Советон дуг хӕлын куы райдыдта, зӕхкусӕг адӕймаджы кад дӕлӕмӕ-дӕлӕмӕ куы хаудта, уӕд уыцы хабӕрттӕй царды ауӕдзы дӕллаг галӕй чи фӕцыд, уыцы кусӕг ӕмӕ зӕхкусӕг адӕм сӕхимӕ хъусыныл фесты. Цӕуыл фыдӕбӕттӕ кодтой хистӕртӕ сӕ лӕппуйы бонтӕй сӕ зӕронды бонмӕ. Харитон йӕ фӕстӕ ныууагъта хорз бинонтӕ, хорз кӕстӕртӕ. Уыдон ын рӕсугъдӕй мысынц йӕ ном. Кӕм цард Хуымӕллӕджы, уыцы уынг хӕссы йӕ кадджын ном. Ис ыл цалдӕр зарӕджы конд. Иу ныхасӕй, нӕ уадзынц рох кӕнын хуымӕллӕггӕгтӕ Албегаты Харитоны ном. Земля и вода, познав друг друга, подарили миру новых героев. Харитон Андреевич Албегов, знатный хлебороб, герой социалистического труда. Его звено известно далеко за пределами Осетии. Нартхор, зерно нартов, легендарных богатырей, предков осетин, так называют в Осетии кукурузу. Она требует огромного труда, труда поистине богатырского. Эти люди любят землю, а земля любит тех, кто понимает и чувствует ее дыхание, кто прислушивается к ее пульсу. А с хозяевами этой земли мы уже знакомы. Довольная улыбка не сходит с лица Харитона Албегова. Земля, которую обильно поливали все лето, дала щедрый урожай богатырского зерна. 120 центнеров зерна с гектара. Это не так уж мало. Осенью хлебоприемные пункты Осетии превращаются в устье золотых потоков. Кукуруза отправится отсюда во многие районы страны, чтобы весной вновь зазеленели поля, чтобы люди получили десятки ценнейших продуктов.